Tawuran begini, kagak semenggah pisan. Idenya kagak masuk, Bang, ya? Iya. Tuh, kagak bisa di ini balikin. Enak, enak kebeneran nih, alhamdulillah nih. Buatan enak ya, Mak, ya. Jago masak emang tangan-tangan cewek, Mak, ini. Tangan-tangan cewek. Kalau tangan Cuman cewek. disayang banget istri meren. Ada teman-teman jajak alam nih. Wah, opening aja dulu dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah teman-teman, ketemu lagi sama gua Bang Adin si Koki Kebon di channel Jajag Alam dan Berpetualang. Alhamdulillah teman-teman, gua sekarang lagi ada di daerah Cariu, perbatasan sama Jonggol teman-teman. Di sini gua lagi ada di persawahan teman-teman nih. Di sini rencananya gua mau nyari tumbuh-tumbuhan atau apalah gitu yang bisa kita olah dan kita masak teman-teman. Ayo teman-teman, kita lanjut noh, sono noh. Kita anjang-onjong ke sawah. Kita nyari tumbuh-tumbuhan yang bermanfaat. Nyok teman-teman. Nih teman-teman. Oh, kalau ini teman-teman ya, petainya petai gede tuh, bukan petai Cina. Kalau petai Cina kan biasanya kecil-kecil ya. Iya. Kalau ini petai gede. Ini baru nonton teman-teman nih. Kalau nonton begini masih hijau. Nah, ntar dia berubah jadi kuning teman-teman tuh. Itu kembangnya itu, Mi, ya? Kembang ya. Jadi merus-merus gitu. Ntar rontok, jadi pendul deh tuh. Ya, jadi pendul baru keluar tuh dikit-dikit tuh pada apa? Pada tumbuh tuh peteknya baru keluar atu-atu. Ini prosesnya lama teman-teman. Iya, nggak langsung jadi begitu aja. Ya teman-teman, kita lanjut lagi ke sono. Yuk. Teman-teman jajak alam, kali sampai banjir banget tuh. Airnya sampai kenceng banget loh. Ngegrojok ya. Orang dari kemarin ya tuh, dari kemarin jam berapa? Jam 12 kurang ya. Itu udah hujan tuh, merecek ya, sampai subuh tadi tuh. Nih sekarang nih baru raat nih. Ya, ini gua rumahnya udah ada mendung-mendung dikit. Iya kayaknya nih udah merembain langit. Airnya udah coklat banget tuh. Mana kenceng banget loh. Oh, kebetulan teman-teman. Noh, gunung sampai kelihatan cakep-cakep bener noh. Melek udah gunung kelihatan, Bang. Ya, iya kelihatan kan noh. Tuh teman-teman coba tempok noh. Noh. Buat teman-teman jaga alam, pengingat gunung loh, indah banget loh. Dari ujung sini, ujung sono loh, keliling gunung semua. Sampai meblong banget loh, kelihatan biru bener. Kita tanya ojong lagi noh. Di kelapa dia, dia mau ini tuh di daerah. Oh teman-teman, di sebelah sono noh ya, ada gubuk. Ya oke, kita samperin ke sono. Oh, tempatnya masih sawah, terus ada kayak pulau gitu teman-teman. Iya, no agak bala ya. Iya, tempatnya emang cakep banget. Yuk kita lanjut lagi ke sono. Kita nyari tumbuh-tumbuhan yang bermanfaat, yang bisa kita olah. Yuk teman-teman. Alhamdulillah teman-teman jajak alam, gua udah sampai nih yang tadi gua lihat dari sono noh, kayak pulau ini nih, nyampe ke sini nih. Tuh di sini ya dikelilingin pohon-pohon jati tuh, ada pohon cecek juga. Lah. Nangka. Ya sama aja. Kalau belum jadi nangkam cecek dulu. Tuh buahnya sampai berendol tuh, banyak banget tuh, sampai selebar-lebar banyak banget teman-teman. Oh, pohonnya gua cakep banget ya, ampiak loh. Ya, itu apa Bang? Lah iya tuh. Nah, teman-teman, ini jamur kayu teman-teman. Oh, cakep banget, kayak ager-ager. Oh, dikit, Bang, cuma dikit ya? Cuma dikit, cuman ada 3 biji doang tuh. Emang nemplok di kayu begitu tuh. Kebetulan ini ya, emang kayunya pada kering teman-teman. Tuh, atasnya kagak ada buntung. Mungkin bekas musim kemarau kemarin, ya gitu. Yuk teman-teman, kita lihat lebah sini nih, ada apa aja, kita cari tahu yuk. Teman-teman, di mari banyak banget kulit kiong, teman-teman, tuh. Mungkin teman-teman ya, ini kiong diambilin sama petani sekitar, jadi dibuangin kemari. Tujuannya biar nggak pada ngerusak tanaman padi, teman-teman. Oh, hama ya, Bang, ya? Iya, nah iya kayak gitu, hama. Jadi ambilin semuanya, dikumpulin biar nggak rusak padi tanaman petani di sini, diambil, dibuang di mari, teman-teman, tuh, sampai ngebelatak tuh, lihat, teman-teman. Cakep banget pemandangannya. Ini pohon apa ini ya? Tuh, lah gue baru nuhan ini. Wah, teman-teman, gua kira mah pete, bukan. Gua ambil ya. Gua potes minta. Wah, gua kupas dalam. Wah, teman-teman, ini mah bukan pete, pohon sengon. Tuh, ada yang merah tuh, gua nemu tuh. Wah, teman-teman, buahnya udah ada yang merah ini, mungkin kas kemarin-kemarinnya matang. Wah, jatuh merah. Mirip banget pete sama. Iya, pete-pete. Iya. Oh, bapak lagi nyangin. Assalamualaikum. Wah. Nah, ambil yang berapa nih? Pak, sehat. Ngapain? Alhamdulillah. Lagi ngapain, Pak, ini? Ini lagi nanam kangkung. Wah, Waduh. teman-teman, bapaknya lagi nanam kangkung. Mau panen nih, Pak? Iya, mau panen. Gimana panen? Tuh yang itu tuh. Ini kira-kira kalau kangkung ini nanamnya berapa hari, Pak? 20 hari. 20 hari sampai panen tuh. Iya. Berarti cepet juga disiram itu. Enggak, iya disiram, digoyor. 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 Cakep bener kangkungnya. Selain kangkung apa lagi, Pak, itu? Cabe. Cabe. Ada sebelah sono. Ada itu. Oh, mantep, teman-teman. Berarti manfaati lahan yang kosong, Pak, ya, selain sawah ya. Iya. Wah, teman-teman, ada cabe, ada kangkung. Jadi kalau nanam kangkung itu kurang lebih 20 hari panen, Pak. 20 hari. Cepet bener berarti, Pak, ya. Oh, Iya. mantep deh, Pak. Kemana, Pak, panen? Oh, no. Oh, Boleh kalian ikut ya? Oh iya, benar ya, panen ya. Nah, teman-teman, bapaknya mau panen kangkung. Katanya selain kangkung juga nanam cabe. Pojokan sebelah sono. Cabenya katanya dia mau panen, mau diiketin. Lah, ngebuangin daun jati yang pada jatuh tuh. Nutupin ya, nutupin ya. Iya. Kalau daun jati gede-gede banget pada nutupin loh. Wah, teman-teman. Tadi gua habis dari sono noh. Asruk-asrukan, terusnya ketemu petani. Gua kongko tadi bentaran nanya-nanya sono noh. Iya, nanya kangkung apa dah. Tadi udah sono dah, udah uplak bah. Sekarang sini gua nemuin solokan nih. Sekarang sini gua mau nyusuri solokan nih, nyari bahan makanan yang bisa kita olah, teman-teman. Yuk, teman-teman, kita lanjutin. Lah, pohon kelapa doyong banget, enak banget, buat manggrok bari ngopi. Iya itu ya, sandu banget ya. Iya, udah kayak diangku. Wah, teman-teman, patak bener dah. Ini yang namakan indah duduk begini tuh, teman-teman. Apalagi bari ngopi itu. Oh, udah enak bener nih, teman-teman. Kita lanjut lagi, teman-teman. Wah, kita jalannya kudu nunduk tuh, gitu. Tadi orang keinjak. Teman-teman, gua ketemu daun hijau lagi, daun hijau lagi tuh. Mana muda-muda banget. Itu bongsor-bongsor banget, Bang. Iya, bongsor-bongsor. Tuh agak petik sayang. Tapi tadi gua udah minta sama petani sono, katanya nggak mau apa bangetnya. Kalau misalnya ada mah apa, gua ambil aja sini mah. Bebas dah gitu. Gua petikin dah. Ya, kita buat bahan. Kita nyari campurannya lagi ntar. Dapat daun hijau. Emang kalau misalnya di daerah-daerah begini mah banyak daun hijau, teman-teman. Kemarin aja gue ya di sono ya nemuin daun hijau. Daun hijau berenges, lebar pojokan, banyak banget. Gue olah aja dah, apa aja gue mah. Yang penting mah bisa kita caplok tuh. Ilok atau ngikutin gue sampai ke lantai. Malu. Udah banyak sekepelan mah. Lanjut lagi nyok. Kita nyari tambahan kemana kek? Mana noh? Sendal gue ketinggalan loh, lupa gue. Tuh temen-temen, gue nongol lagi. Teman-teman, ya cakep banget tempatnya loh. Ya petani pada kegiatan di sawahnya masing-masing loh. Ada gubuk juga, makin cakep aja suasananya. Oh. Pohon pisang katanya. Tuh ada puunan tuh. Ngejegir ya pun apa tuh? Tuh kayaknya pun kelor ya? Kayaknya mah daunnya mah bintik-bintik. Bukan pun gonjing bukan? Bukan Coba pun coba coba lihat, tegesin dah. Jom jom. Deketin dah. Oh, anu, Bang. Pohon susuk. Pun apa? Pohon susuk. Itu bisa bisa dianuin tuh. Bisa diolah. Bisa diolah. Coba ditempo dah. Yuk kita samperin. Yuk teman-teman, samperin. Tuh teman-teman, gue udah deket tuh. Bentar daun kelor deketin lo. Tadi gue udah ngomong, udah minta, ya katanya ambil aja. Daun-daun kelor. Begitu. Yuk, kita ambil teman-teman. Seberang kali dulu tuh, karena airnya kenceng bener. Kegerujuk ya. Oh, dalam. Dalam banget. Masa? Apa? Dalam Situ banget. kali, pas itu. Tuh, kaki gua tuh, dalam itu mah. Sok sok air kencang. Sampai juga gua. Jauh banget, pinggang. Pinggang. Saya kagak bisa ke situ saya. Taruh taruh kemarin. No, Bang, lepasin Bang, no. Udah budak banget, Bang. Itu Bang pucuk Bang, muda-muda banget, Bang. Udah bakal apa? Kagak bisa di kamera kanyut dah. Wah, temen muda-muda banget. Lumayan berkelar. Wah, ilah, paling kebun buas banget dah. Kenalan. Telur. Ya, banyak-banyak. Udah habis, ponoang, kondol. Tapi ini banyak manfaatnya bener teman-teman. Iya. Telur. Bisa menyusui tuh, boleh makan apa? Naik di telur. Biar tambah akhirnya. Dan banyak manfaatnya dah. Selain itu. Ini tuh enggak? Cukup itu mah udah banyak. Tuh, tuh muda banget tuh. Tengah-tengah ya. Ya udah. Dah, itu dah. Ah, teman-teman, alhamdulillah. Gue udah dapat daun kelornya. Turun kali, kebes. Sekarang kita nyari tempat masaknya. Mungkin ke tempat tadi di atas sono loh. Tempatnya enak, lega juga, adem juga. Belum yuk kita ke sono. Kita mau persiapan masak, waktu juga udah siang tuh, udah hujan lagi. Udah penuh lagi aja pan karang betul. Tahu sendiri. Alhamdulillah teman-teman, gua habis bikin gubuk-gubukan tuh, gua beres. Udah kayak yang menelor kerataknya. Tempatnya gua udah siapin. Udah karang mah kita siap-siap ya dah. Kita mau masak daun kelor. Belanjaan udah lengkap banget tuh. Daun hijau juga ada. Gua ngaso dulu sama ini. Capek banget. Biasa nyiapin perabotan dulu teman-teman. Sekarang mah musim hujan, kayu pada basah gua. Mau bawa kompor sekarang mah tuh. Sama ngeri keberek hujan. Kalau keberek hujan berabe dah. Pada kanyut semua kan. Bawa kompor. Udah kayak bawa apa tau, rapi banget. Taruh di kempek begini. Oh. Wah, teman-teman. Sekarang gua mau nyangin daun kelor dulu tuh. Masih segar-segar banget. Baru-baru mertik pisan. Nyanginnya rurutin aja gitu. Nih gua mau bikin nasi goreng daun kelor, teman-teman. Oh tadi udah gua bilang tuh ya, kalau daun kelor mah apa? Banyak manfaatnya teman-teman. Ada yang bikin susu kelor tuh, ada yang bikin macam-macam dah pokoknya. Minuman daun kelor. Bahkan di daerah tempat tuh di mana tahu gue nggak tahu, di tempatnya gue lupa. Itu ya, teman-teman, produksi daun kelor, dibikin pertanian daun kelor luas banget tuh. Pokoknya terus diolah, teman-teman. Jadi tuh daun kelor itu sebenarnya banyak manfaatnya selain ngilangin susuk, teman-teman. Wah, kalau yang punya susuk mah takut begini nih. Oh, takut hilang. Wah, takut rontok gue nah. Udah mujarab bener, teman-teman. Udah kayak kembang duren, rontok. Pokoknya nasi goreng anti susuk. Teman-teman, gua nyiangin daun kelor udah tuh, gua rurutin. Sekarang gua mau cuci sono solokan yuk, teman-teman. Cuci dulu, bersihin. Ini ada ular jengkalnya. Kupiak lu sih dah. Saya dulu daun ninjonya. Oke. Tuh, teman-teman, nyucinya solokan, air bening banget, ngerojok aja tuh. Kupiak lu. Ngeri ada ulatnya, teman-teman. Lihat deh, dicuci daun kelor mah kalis ser tuh. Kalis emang ya? Kalis dia mah kagak nempel pisan tuh. Oh, pada kanyut, Bang, pada kanyut, sayang itu. Burai dah. Ini yang disebut daun anti susuk, teman-teman. Ya, udah bersih. Kita kembali lagi ke tenda sana, teman-teman. Yuk, teman-teman. Wah, teman-teman jajak alam. Nih, gua lagi nyiapin bumbunya tuh, lagi nyangin cabe. Sambil nyangin cabe, gua masak air dulu tuh. Ya, buat teduh teh, buat dorongan ya, teman-teman. Enak banget tuh. Teduh-teduh begini mah. Kita ngeteh di kebun. Teman-teman, udah matang minyaknya, kita ceburin yuk. Tuh. Lah, lah, wangi amat ya. Oh, tunggu matang. Sayang. Teman-teman, udah matang tuh. Mau ceburin dulu nih daun kelornya ya. Oh, ya besar juga nih. Aduk-aduk. Wah, udah wangi banget tuh, teman-teman. Teman-teman, kita kasih bumbu. Banyak bener dah, biarin. Nasinya gue banyak sama daun kelornya. Nah, teman-teman, gue mau cobain dulu nih. Kalau mana galak banget nasi goreng begini. Wah lah, teman-teman, lah gurih ya. Oh. Daun kelornya. Muka gue diseruduk. Alhamdulillah, teman-teman. Udah matang nasi gorengnya tuh. Gue mau angkat dulu. Panas bener dah. Udah gue siapin tuh tempatnya. Biasa tempat andalan. Sampai sekenceng munjung begini. Tuh, teman-teman, bikin bakwan luar hijau, gua aja lebar banget sengaja, aja sekaligus. Gua deblagin aja dah tuh, masih ada sayang. Alhamdulillah, teman-teman, udah matang tuh. Mau angkat dah, panas banget. Bakwan itu? Bukan. Lah, bakwan acak-acakan begini tuh. Ajaran tukang kamera gak urusan dah. Gua tublakin langsung dah. Tublakin situ, Bang. Wah lah lo. Pada ngerakat begini tuh. Ini kenceng ntar dicuci apa dibuang? Jangan bawa pulang, jangan dibuang sayang. Ini mah senjata gua udah. Kok udah ada kodam itu ya? Iya. Pokoknya kalau macam-macam kenceng ini kesambet. Lo kesambet kesurupan? Bukan. Cemong. Udah, teman-teman. Udah matang. Keras banget tuh. Apanya itu, Bang? Kerak. Oh, kerak yang pagi-pagi. Kerak kenceng. Enak, teman-teman. Gurih banget. Matiin kompor dulu, Pak. Alhamdulillah, teman-teman, udah matang tuh. Sama setajugan. Nih, gue mau nyamperin petani di sono loh. Bapak-bapak sama ibu-ibu, gue mau ajakin makan pada mau apa enggak. Nyok, kita ke sono samperin. Oh. Teman, kita mau makan di gubuk bareng nyanyi nah. Ya, wah, saya goreng nasi nih. Tuh, sampai setajugan. Kita makan bareng-bareng kali enak sini gitu. Tuh, nasi. Emang agak asik. Oh. Ala koki kebun. Apa itu namanya? Ini nasi goreng pakai daun kelor. Iya, punya susuk nggak? Nasi yang punya susuk apa? Daun kelor. Terus ini ada daun melinjonya, saya bikin bakwan, soalnya minyaknya kurang. Ngambil kangkungnya. Iya, pakein aja tuh. Di aur-auran begitu tuh. Ya udah, kita makan bareng-bareng. Ayo. Iya, sini bareng-bareng tuh. Situ. Iya. Wah, teman-teman, kita makan bareng-bareng nih. Sama nyak. Ayo, Nyak, ke sini. Malu, ini mah malu, jelek no kangannya. Lah, kagak ngapa-ngapa, sama saya gua tuh. Kagak usah malu. Makan ayo. Ayo, Nyak, sini, Nyak. Kita ngariung bareng-bareng. Tuh, udah makan, teman, udah disiapin. Biasa, teman-teman, sebelum makan kita berdoa dulu biar apapun yang kita makan enak dan berkah. Teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Amin. Ayo, teman-teman, kita makan sini. Nyak, cobain, Nyak. Ayo tuh. Ada mangkok endok dewek. Bismillahirrahmanirrahim. Kadialeni, Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Teman-teman, gua jarang-jarang makan Ayo. sama nyak-nyak di tengah sawah. Enak banget tengah hari-hari bolong begini. Tangan bolong. Oh, enak banget kan? Jangan lepain. Ini, teman-teman ya, rasanya emang begini, teman-teman. Namanya daun kelor agak langu-langu dikit, tapi gurih mah gurih banget, teman-teman. Sok, sok. Ayo, Nyak. Foto, Sok, sok, sok. foto, sok. Wah. Bareng-bareng comotnya. Enak juga nih. Bareng-bareng. Nah, enak. Buatan koki kebun, Mak. Ini koki kebun namanya, Mak. Koki. Ya, air ya, makasih, makasih. Teman-teman, di sini juga tuh ada kukus singkong, apa yang gurih banget tuh. Sudah bawa itu atau abang bawa pecel. Ayo, Nak, kita makan Ntar bareng-bareng. punya kebun. Mana mau lihat? Apa? Apanya? Fotonya. Ya ntar. Ntar. Ntar diunjuk. Ya, rumahnya di mana? Sono kampung Ciledug. Sebelah situ. Oh, jauh juga. Nyebrang kali. Iya, jauh, nyebrang kali gede. Ya, jembatan sini. Iya. Iya. Kamingke. Jauh sawahnya jauh. Ini sawahnya sini. Enggak di sono sawahnya. Turunannya kayak Semua kelihatan. jelek. Mau ke dioperin ke Jakarta nih fotonya. Berarti pas atas sono ya. Iya. Nanjak ke atas. Abang, Teman-teman, daun kelor tuh. Daun kelor. Ini tadi bakwan acak-acakan gua tuh gara-gara tukang kamera ya nyuruh gede banget. Daun hijau gua ampar-amparan begini tuh. Tuh. Ini kebetulan nih ada orang jonggol gitu. Orang jonggol ini. Emang kita lagi ada di Persawahan Jonggol teman-teman nih, bareng ibu-ibu tuh. Ya, makanya. Udah ah. Jejak siwit bolang. Nah, Mak, mana Enak, Mak, tuh. Enak. Ada ecengnya tuh, temen. Jualin. Bawa kompor ya? Apa ya eceng? Bukan, ini daun bawang. Bawang. Kau tahu eceng sih? Cobain. Tahu, Mak. Cobain. Coba cobain. Ini enak manis. Bawang. Daun bawang. daun. itu, Daun bawang ah, gini tuh, bawang teman-teman. daun. Oh, daun bawang. Cobain masak. Bawang daun. Iya enak ya. Teman-teman, Manis. manis-manis bener. Apalagi kalau Oh, ini pakai kayak sambal terasi. itu ya, kayak si jejak si gundul itu ya. Iya. Kalau ini bukan si gundul, si gondrong, Mak. Bukan sebuah sebuah otak. Si itu Ini lagi yang emang bareng tuh. Wah, hello. ada jejak Masih banyak banget tuh. Ada Makan pohon. sedaun Ini berdua. mau dapetin uang ini kayak gini juga. Alhamdulillah, insya Allah, Mak. Doain aja kita masih berjuang. Ya, biar sukses. Doain aja. Tapi nggak terlalu pedesnya ini. Enggak. Ya. Senang-senang. Tapi enak, Bang. Kalau kepedesan Enak juga ininya. Enak. enak, enak ya. Alhamdulillah. Kalau di sono teh masak. Nambah lagi. Ya. Kalau di sono masak, Iya. bawa apa itu? Kompor. Bawa kompor kecil. Ya, iya. Terus biasanya kalau misalnya nggak musim hujan, maka kita pakai kayu masaknya rasanya. Kalau sekarang kan hujan mulu, kayu pada basah. Kagak pada Ini hidup. ngeliling ke mana? Itu bawa kendaraan di mana taruh? Tak di sono ini. Eh, kuriling nih. Itu tanaman banyak Ke sono no, fotonya ke sono. Apanya? Di sini aja ke bawah tuh. Lencak. Lencak. Teman-teman, ada loncaknya juga. Nih baru metik Ih, ada kayaknya. keredok lonca nih. Wah, Bikin keredok. kayaknya seger banget deh, cobain deh. Oman aja nggak ada sambelnya nih. Tuh, teman-teman, Makan tuh itu bawangnya makan enak. rasanya pahit-pahit Habisin. dikit bocah ini. Tapi enak. Iya, Dun, kalau enak nak ngapain? Ayo nyang, masih banyak banget tuh. Udah. Enak, enak kebenaran nih. Alhamdulillah nih. Buatan enak ya, Mak ya. Jago masak emang tangan-tangan cewek, Mak ini. Tangan-tangan cewek. Kalau tangan Cuman cewek disayang banget istri meren. Masih bujang. Bulan. si bujang. Dua-duanya. Ayo, Enggak, kalau saya udah punya istri. Di bandanya banyak, Mak. Punya toko. Punya menara juga. Menara sutet. punya setrup juga panrengin. Kalau ada si alapu ke sawah. Itu ayo orang kaya mah tuh. Alhamdulillah teman-teman, keserimpet gua kepedesan. Perut juga udah kenyang, ibu juga udah kenyang tuh. Makanan banyak banget katanya. Nih gua sisain buat tukang kamera tuh. Ya. Oke teman-teman, dimanapun berada, gua minta dukungannya buat channel Jajag Alam dan Berpetualang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan di-share teman-teman. Nah satu lagi teman-teman, jangan lupa tuh gambar loncengnya ditotol. Tujuannya biar teman-teman tahu video terbaru dari Jajag Alam teman-teman. Oke teman-teman, gua tutup aja kegiatan gua kali ini. Gua tutup dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.